ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯂꯤꯕꯤꯒꯦꯕ ꯊꯥꯏꯅ ꯕꯨꯙꯒ ꯑꯅꯟꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯒ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯁꯤꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯑꯝꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯕ ꯑꯗ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯡꯅꯅꯦꯕ ꯆꯠꯇꯣꯏꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯣꯇꯣꯋꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯋꯣ ꯃꯈꯣꯡ 3 ꯄꯥꯟꯕ 4 ꯄꯥꯟꯕ 2 ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯦꯗꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯈꯣꯡꯅ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦꯕ ꯆꯠꯅꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯗꯩꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯅꯟꯗꯖꯤꯒ ꯕꯨꯙꯖꯤꯒ ꯈꯣꯡꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯅꯟꯗꯖꯤꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯄꯗꯨꯗ ꯂꯝꯖꯥꯡ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇꯅ ꯆꯠꯄꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯛꯇꯅꯅꯦ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯄꯥꯟꯁꯤꯗꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯁꯝꯄꯣꯛꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯖꯥꯠꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯅꯟꯗꯖꯤꯅ ꯂꯝꯕꯦꯟꯗꯣ ꯌꯧꯁꯟꯅꯤꯡꯃꯟꯒꯤꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯟꯁꯤ ꯌꯧꯒꯗꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦꯅ ꯍꯪꯉꯛꯄꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯝꯄꯣꯛꯈꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅꯅꯦ 이붕어 여러니 khara chalaga dum lairabani ana hairapajidane ngasai sambokhoi nupajiga buddhajiga yengnaraga haiphet nomi taweba andaiduda kari none sambokhoi bajiga ai wajajiga nomi taijibo na maje khallaga lai amu sum lai mabani ji sum lakpajida lambenda khoigi mau miyai chalaba mamu lamben jida chatlerameba andagidi ngasai ananda jinane amujo hangeba madi wamandananeba hangisi and indon thangnaba khunji yogadaba kyam walige na amujo hangeba ngasai nupijida and nupijina ne ibungo sidagi khara chatlaga yorani khara chakho na yogdore na hairaga ngasai nupijina budajida yenge budana ju nupijida yenga haipet nomi nophe tawnareba andagidi ngasai ananda sina ne khalleba kaino khoyoja jiga ngasai ju sabokhoi duda hangbadasu mabani wanjanaga nophe tawi hojiksu mung nophe tawjibo na maje khalle khana sum lai amung lakpasida nupa amamu lamben jida chatlerameba lamben jida chatleram sai ananda jidi wabana loidana wamandana amukso hange tada koi thangnaba khunji yogadaba kyam walige tada na hangje ibungo sidai khara chatlaga yorni chalu yogdore na amujo hairakpa adada sumu ngasai nokpa dumaina haipet mabani je nomi mungsu tawba andagidi mamga mamjalakpane ngasai ananda jidi khalle karino aina yogdo kyam walige na hangba khudingi akhoi wajajiga heta nokminai je na maje mai mabukning jida dum khalleirene adagidi ananda sina wamandana ne kitlaufam daraga mana prabhu akoina chatkadariba panthungjibu yogadaba kyam watliba jano aina hanguba khudingi ngasai kitang watli haraga yobudi sungau yongde prabhu aduga aina ngakpamdi leye prabhu karino ananda naja ngasai aina yalamba sampokhoiba nupa du da hangbada sidagi khara laga yorani na harpuda prabhu ga sampokhoibuga nokminnai adagi mung nupi ma thengnabdu da mu hangbadasu sidai khara chala yorani na harpuda prabhu ga ungsu nokminnai ade hojiksu mu kayang wali na hangbada sidai khara chala yorani mu haibada ungsu prabhu ga ungsu nokminnai si kari maramgi no prabhu na moiga nokminnari se sini aina yam khangningi je aina yam ngai je na ananda jina buddha jida haireba adagi buddha jina haire ananda moina haireba sidagi khara chalaga na hairaido nangi pungning thogalibani akoina chatkadariba panthung yogadoriba sidine yam watli aduna aidi chalurabani na khangabani na aiji noibani watlibani na ada moina kitang chalaga leire kitang chalaga yorani na hairaido nangi pungning thogalibani adagi nangna yam watli na moina hairak taraga dine nangje tandana dum akoije laamdabasu yai adu khara chalaga yogdore kitang chala yogdore haidi akoina thaba ma tawba matamda kitang haidi loishaningba ma poktra mayam waladi tokthoge hayeng tawrage na thabakse hayeng surage hayeng tawrage na haidra aduna moina khumaido nangi pungning thogat pirini adu nangna yoksaning bai mayaina akoi mi manga tara nangna thengnaramadi akoi panthungdo yorambasu yai ado nangna warabani na ne ngasigidi sida potharasi ana adu maina haire ande ine thoibisana nangna ne thabaksi ma tawge na khan targa dine angam tan gadabne ba lairik makta pa boiro ai ngasigi lamai jima pathoke ai ngasidi loinaba ngamnaba page ana kitang ngaire si paring jimta loisalamge
ꯄꯔꯦꯡꯁꯤꯃ ꯂꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯩ ꯃꯊꯪꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯅꯤꯡꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯄꯥꯅꯤꯡꯉꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯃꯛꯇ ꯄꯥꯔꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯨꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯋꯥꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯉꯝꯃꯣꯏꯅ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯅꯪ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯂꯣꯏꯁꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯦꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯕ